Mi ta hopi emociona, hopi contento di por comparti cu por fin mi a huramenta como abogado aki na Aruba, cual ta encera cu tambe mi lo por practica ley den resto di Caribe Hulandes. Den un proceso di mas o menos 6 aña, a cuminsa na 2019 na Universidad di Aruba aki nan. 3 aña mi a haci mi bachelor's, despues di esey mi a bay afo, m'a haci mi master's mitar aña na België, y otro mitar m'a haci akinan. Anto, m'a core stage tambe aki na Kloes Kok Partners y awor aki mi ta oficialmente huramenta como abogado aki na Kloes Kok Partners. A cuminsa na Mon Plaisir di 6 aña basisschool. Despues di esey m'a bay Colegio Arubano y nan m'a haci VWO, m'a caba den un shot. Ora cu m'a caba colegio, mi no tabata sigur kico mi kier bay haci ainda, cu mi tabata duda si ta rechten, si ta psicologia, of si mi lo bay haci move bay biba na Hulanda. Den esey m'a tuma un academic foundation year, cual ta un aña algemeen di diferente vaknan. Y ora den esey mi m'a cuminsa sinti pa rechten. Si ora m'a dicidi di haci rechten. Y tabata un decision facil pasobra cu e posibilidad cu Universidad di Aruba ta brinda tambe ta cu e gasto ta hopi menos, bo ta cerca di cas, cu ta facil pa bo, osea, keda connected cu bo famia y tambe pa haya trabou despues, no? Pasobra bo ta keda den e comunidad. Y tur esaki sosten di famia, mi ta imagina, tabata importante? Sigur cu si, mi ta hopi agradecido na mi mayornan, na mi ruman, na henter mi famia cu semper a support mi, tabata tey pa mi. Y cu a pone e base eigenlijk pa mi por a logra locual cu m'a logra awe. Kico esaki ta significa? Bo tin un area specifico cu bo ta imagina cu bo lo dedica bo carera y strafrecht, entre otro, of kico ta bo plan esey? Si, hopi biaha ora cu menciona cu un persona bira abogado, nan ta pensa mesora strafrecht, paso esey ta esun cu nos ta den noticia mas hopi, pero den mi caso mi ta haci privaatrecht mas tanto, kiermen contractenrecht, hopi intellectual property law, cual ta locual cu ami a skirbi mi thesis over di dje tambe, kiermen trademarks, copyrights, cosnan asina. Si, mi kier gradici un y tur cu tabata presente awe. Danki na boso tambe pa e entrevista y danki na mi coleganan di Kloes Kok Partners pa semper ta a support mi y pa yuda mi den mi carera, mi famia y tur hende cu a manda mi message bunita riba Facebook y Instagram.